Mansu Wumugusi Mbia bana mano mwanga Oyoko jira kiritiko lichuma ko jaga jinsebiri chamaro ga jinsisa takrotoko bana Bishop ga se studio twakwanda chinga cheitekerenga gito no korosa chinga chiri chiabrekire no anji tarabneka bado na bachigo na botokorana ngakigo tigara sobosera bwaye bali baswire no na senywomo bali bachagete igoro bali bagochojaga no emambie angiende twaranga kitokorosa chinge gichons twaranga ki obosera bogotigara ase chinge jidu nereri bagare bano gukwaria ne asemarwa yaboni go chaka munaintwe na ndokora munaintwe ebirengera byao ngwikatore twabigania wetera sinambe ira se studio ira se screen ya yurabu 0792 192-834 inere namba yestudio nyirana naboga na utubwati ya sense meri ye mitandao o Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boga sense ya YouTube naboga tonyora Ndizi TV News ogo nyachinga kina boto tweet @Ndizi TV News naboga debana na kyomoro birio konyire gisatu chagete naboto tumira SMS yao na hanna bo kiriora gantu chuko kwanira kujesa matukare bosi boga naboga tumira SMS wazo taina yaya kwanda topic yeye na intro butoko yeira twaje linkoli twaje koje kwanira ka twanyorere biro buna chinga keje igo na bari ni mwensi ando za smabeta ende tuchaka munainwe na nditokora munainwe ntaraba tabia topic yeri tukurare tojo kwanira tianda Bishop li baganera rao devinga ke wiki yarenge pakana to omeranire lituko liare karibu sana Bishop bia mano thank you so much na injenda te kuba kwani ando sia simoto tekarete ase maragobe yabono ichume ga ya gatatu bono tutikaritie ya mutokoro mutinyukane at least weekend ya berengia na wikera chinga kimune chiga tokorona na inda se television ya ito ya Ndizi TV no kobo kwanya saa taite kuba kwani ando sia semole na kubatebinga karibu sana asomoro brio bwobosera obeire okoreta uguseni wakone na se chinka chinyinge family chinyinge no etali family choka no ni family cheito ano se batokereta mongina rosi omwana batseba na bali bonse bi babo Dani babo Junior babo Nigel babo Touch igoto te banganya site gaba se ni mono na saidi yabo Brighton nanyora na ngwano ndokoro ko uru ni jirani yangu pale Rajambiri uru nera na te banga iganje to morobrio mono sana bono urende korwa butara jambili abu ase kawo mumbu abu na inya sago seni mono asoko bomba tagalio muya we program yiga uye sana igo wiki ngakiyarenge Bishop wiki ya berengia wiki ya berengia challenges injiri ko kwano maite one jinde jiro tere ko kwana kire danga wiki ya berengia ngitoko tare ya berengia singi tomeranire turabagima ande tore moyo nyasa utwanjiri embia mono mwanju boriri bono tikatwiriri bage nande kora tumengora yaito ujasi bari basiri abamwe abekyara nene litukuri chuma nali konyora matanga aramanga sorongo rwagusi bago tukumna bona igoro twarenge garia sema ya gesima soko mwenia ise Bishop George Kitana alijin sema ja enchoro bali mwe ngali segiti mwaroche muna matanga beta matoereru mwako na baya netukubiya igoto kote bapola sabantu bali benjoro soko sirio mugakoria ise George Bishop Kijana etokote bapora saba mwabo bonsi nabantu banyamakoroto enseme yengima tobatakere pole una bali bonsi mwaini abami abali abanju bainulitiko lyalero nari tokotoma engora akurase morobiri bubosera boigo musubati naro liosireti obugimakorwase nyagitari ya nyanjo ariko gongia nere mirobiri yanegendereta sensemeri ya Nyakongo na rumobiri no ikorora abantu banyorire nando ira na mochari na jutu kuturitiko ya Jumapili etogotoma yetugo chiali abateri bonse bari baralia ya madina basana na ntutu atumire ngora yaito ase enke na tiko mwana moke ende bone to ya saina molende ubona bu enke yo na bego twaro bosera ekine ya saina naro bia sana bono toma uchumbe yao totainga yotorire dikuru wetera sena mbeyira se skine yorabo totabina nkayore na nga kimurubiri yogo konyi ditkulya lero twakwanete igoro ye kanisa amo ne family tukarabora na mpu yomo sacha ende kanisa yae na mukungu ende kanisa yae to basta Bishop gara dede na teribuya ekiagera nere abantu bagende asamo
basasi mabairana no ndi bakare kunya kurinko ringaneri bali sansa murana nyomba kero bairanire na rito tugenderere turanye kwanira atorere na ikanisa neirerenga kubuneka na ndikanisa njire chia chire okonyore ya mekare gote ino ne family getena gose tokorega bande bawe bintu gete byacha nyomba kito takorana obosero obo ikanisa nehegera obosera bosarege boigontoro ja sense meri ya Marindi Kirifi sense meri ya Kirifi ndoroje n'abantu batete kuna mbaragira bete nichi family bakura bange na batinde kirwa bange bone ina bekere gwichanyo gwichanyo konene sana sense etu ya Kenya korora mangana munari agokorekana agosariria chikanisa chinda marieta mwenyete kare kanisa yeme gokorege ento abantu bakujibeka chonsi yamo na kiti yango tebinga kichikanisa njiro chigo sabanya sai chikanisa njiro chikorandiringana nande chinde njiro chiachire no nayo manyeno gotebange ya maene mune yo monta gotebunga nga Yesu ngochare ingate tori endagera eitari mariko astaye gukwanabo tuma itinga bibiri ki bakale gosoma na kini bibiri mbwata teriko tebanga twe ngate paka tukwe ngatumana kugenda iguru uno bolimo nando konyoranga umundu muno yabwata abafwasi akana kunga abantu baru paka kamega akagenda bako bono gusinyunga mwanya bantu ngikia balibono abantu babere muna kibalimo abantu boka abasiriko yani abakristo boka babere muna barimo njenda baruke kibalimo chionjo bikuze kurucho kugenda paka Marindi ari Kirifi waji kwengata waji kwengata tatragenda tambe yo mintone do linga nene zokora kwanira because ekere mangana muna ya ukolagana gwika tunga nkie bibiri gukwana igoro ya baba nibo bolimo ndi yo manyanga aba nibo bolimo Yesu na bakwanete na inde amariko nari kirega egetabu kia Matayo 24 kimungo kiaye kia gatatu Matayo 24 kebungo kiaye kia gatatu kai karansta sege tunwa gege samani aboroki ubaye bakamuchira bons bobisi bakamuburia totebye nga indi orabe na inde ninki emebanyererio gyogocha kwao ayo moerio bwense ekebungo giakane Yesu akabairaneria mwerende montonde tabangaina ono jwaro linganeriga umuntu ugure kanisa buya umuntu gosasimenya sae buya lakini kende ke gotokea kwanyoranga kwangainirwe asinga njota maitiringana bono mwerende montonde tabangaina naki abange nabache aserie taliane babore nga inche ninche Kristo tima itinga nugwete umuntu narokoroka nga mwalimu Yesu igubona linga nemera igata nga beroke ninche Yesu ngana ndo umuntu yo nababwata abantu abange naenda abange bakumuruka ngoyo nere Yesu namalika bata ngambajiche beroke nga ninche Yesu ninche mwere ninche Yesu ninche Kristo babaraya abange nakobasiria Pia sana Bishop igobono ebu ibire na bego tepo igo babara bange na gokoraki na kobasiri bono chikanisa chobo limo igo chiri chinyinge tali Kenya asense ngi all over the world chikanisa chikungaina abantu chikanisa chikotebe banteke echide chikotebeke echide chikotebeke bona asinge ncha abantu batamanye tiringana linya sa bono bali raisi kongainwa amarika gotabanga moteme kiro moika bosomo iko no rueta asinya sa bosomo iko to rueta asinya sa igobono Bishop wetu atatura kwana na obwamate bwe kanisa amo ne family ye kanisa nere era asiri oboroso bwe family kabisa ya kanisa njiro jigo siri oboroso bwe family asenge njora boko nyoro mungno chire umugaka etali wiri yo mugaka boso mugaka ochire etali wiri yo mungna okay nchena moda beke ngaki asinaro mungna ragende onyora sabu nagaya asabu atebereri gunga bono ancho mugako saba genda nkobe tafauti genda ngoro kia makorama ya paku musajo uje kuligera ngaki musabati ya sekanise ya chiete na bekora kanise nengi lakini abantu mbaro wako gende kanisa bobisi na makora etana go chenjia na bara ali agera obosera bwenga bwakoraki wasareka Pia sana manjumuri to koboretina aheroje andonsia soberede kanisa ere kurikanuga nesario bosera bwenga
abatukuri mwaturi wana tuteri na kyoma ideology ne kanisa gete konyoro mongino sokire ochire asigete mugako ojira asigete bono nyomba stili na boli bera likoba ose uri enda onyorwa tebana masabaka ronyorwe kanisa entukanye manyeti buya igo na tota tuborana ekanisa oro chae ne sario bosera bwenge kero mugaka no mongina batamanyeti mongino leta binto gete nakire ko bande kanisa yemo baisigura na marogo bana na bagusonsora barore na basomamo kitwa orokererigwa mono yogenda kujaria oigu bosenkende isibireta oigu kendo tawanga ndo sibo mugaka oni ntubrebyo mbiya se bibilia umaete bibilia kwa tabaiga oyo mintu preito aka Yesu akakwana hesabu kia Yohana sana isato ekebungo kia 32 amali kautanga mumanye kene ne kene nkebasibole bono bantu matayetia kene umaete ne kene Kristo Yesu bono ekereri kuligota mumanye kene ne kene nkebasibole bono kene kinyo tukumanyeti murandi te yugo chugo gosibora because ekene Kristo Yesu gosoime yao agosibole bona henyo gotagete murandi achi gogosibora eyibonere isiko ya mariko because murandi tabwe na tikosibora mushiriko ndebwense umurandi aire gasi yo korandia arandia korande lingana lya Kristo Yesu ekereri agokunire dimana gosoime yao ligosibore umurandi aregari muna ekebekerero kya Nyasaye akoraye naenda akorokia be mune taraja muna Yesu Kristo abete ugotubwata niamo na Nyasaye no murandi nere agotubwata niamo na Kristo aswetera seringana na Nyasaye biya sana bisho bono family nere korosie kanisa usine kanisa korosie family timaito zendari body complicated dakira kigina bona family nere korosie kanisa usine kanisa korosie family family korosie kanisa nere korosie kanisa iya igobono kanisa n'abantu kanisa n'abantu nje naye nintwe kanisa esengencho kanisa kerokoligeria ase agano yani agano chipia chikanisa cyare kujakara nyumba kwa nyumba some kitabu kyo gukora kwa batu muibere cyakireke bungo kya 41 nyoda nga bakabamo bakabamo bagasanga lingane Nyasahamo bakababa gusabamo na inde biblia gotabanga bakababa kogende nyomba senyo iye kanisa ekorosi wa mone family biya sana igo manje muri no wetera tukwanda igoro ye kanisa ne family amachikora kana mna chikanisa chinde njirororo chikari goturubania cyasari obosera bwenga umongino enda bieka waguno ne bitamba geto egwe binto gete ocha wa maguta ocha kubeka nyomba mwaga konyanyora gosobisa bono na bantu tokumina ebinte ebya egurinda byarengebia inkyako bibisera kero tota turarigire ritukurana kitoko bodi ayebuno mwanju muri oturigire di noroje bune kanisa nesali family gosobwa matebwenga ebuno boroso bwenga nabo tutomera uchumbe ya nyenge gwetera se namba era se screen ya igora abu 0792192834 ine namba yetu ase studio ase marogo yabone tukwata ji platform jedo ja Facebook warto nyora Ndizi TV News digital wa sensemo ya YouTube na bato nyora Ndizi TV News na ko torigire tiando se soberde tutomere uchumbe yao nyenge iga maoni yao ase marogo yabone ko chisomande tegete turagendera asinie kadoji jikonya goja bishop bono ndirintu atebande bina umongina nero takero kubwati umugake kanisa goji lakini yoranyora mugaka tari gochikanisa rende bono igera arakabere nabako nyoro mo sacha ale puedini fulani tutata ituko kwa na studio unyomero mukungu kwa nyoro mo sacha utari kuchino endini eria ya yerenda ya eria tebedene no tebede busabe bule baiba umongino korosa roranga nje magana ko bera isika tinta itiko bera isika mongino nacha onyora maite amaliko ngotabale ngabantu barandere kwenchi keben kiye kero mongina so kere kujaria onyoriro murandi omuya murandi omaitelinga Nyasaye omote birigoro yo ya magana Yesu maite kero gotebi mongino bwate mechando motebi ya magana Yesu mongino ri kere ringana ri kumukuna oigungaki muno mugakone tari kujikanisa mugakone hakoenda marua uira na maragoba so mugakone tari gokoreke mongino ri okunu ne ringana ri yoro anga ringana rigana airwe aburira basa okonye family yana so ntobwate njire kabiri yo kwanyoro mongino chire naenda maine mbale bakogenda kwanyoro bachenjire family yabo yonse singe njagenda ikanisa ire boronge ikanisa ya Nyasaye ikanisa yekene ige guchenjie family ngima lakini kanisa nero konyoro muntu akogenda emyaka njana koleta mabadiliko ndons pi as a family
Buya sana. Tura SMS ni raero tinganyirigireri nara gotebana ega kichikanza chinde chia saliri chinka akonyora omosomba agocha onyenyerwe ngoko inchintanya konyenyerwa nande bintu biarwe kabati korende intu ni gotokarire ebibichogete jisani amine dichingia barubona no mwako yatari kuriera bona gotena bolingo bishop negentegenegia orocho mugaka nagoke ekero bishop wera agocha obekirwe sani endabu osonyenyerwe ngoko inje nanya konyenyerwa amayete kare tokogenda nyumba chetu cy'abashirika Karata kororo mushirika ngananje to mugako nekera gukwarigani na bukumanyanga uyu gananje to mugako ostanje to mugako because nyo mugako ro umugako ine rabwenta ko savuri tangani muno mugako neba ndo muno pasta neba ndo muno pasta igabwenta ko savu mugako litanga ara nera bwenta ko savuri tangani ara ujakirani bono ngetenda ta gotebia ine bone kworo kinga no ene ra sobo ngaini ere kworo kinga umugako ni kole na kitamo sibinya tamozigeti so teribuya umuswati bwancho mu pasta wetani umugako gosi umugako teribuya ama ena ro nje manyangani go nganjete mono utanjeti umugako ayibono twakora ni ramona because etokoro ski family chirelity chi family chingia chi family yesago ja anyore chiramo chikogenda igoro lakini nye ninje ngoja gotogigwa ninje ngoja kwimukiriri gugoro nje bono ri kwambekira samatemu ya igona abekira samatemu abanda beno ni igoro tinje ya igombi ya amendenio umugako ebuyiga ama asiko mugako amana kuruororo aiche agosabu muno mupasta because ekara sabu mugako igotari ngata tabugati masikani because nyomba mwaso na endo kworo kiringa maeneki umugako oyo ni musigete namba 2 ngakia ko musafu endagera na yakumubekera umutu nebirenge aya mana gukubekera bono ayo murandi ubekera ubwato ubekera nyama chiagati ubekera baka ngakitokora chimondo utigete umugako gari ne sani ere nyomba tigeve sabdi aso mugako amono mo pasta nyoro usenya bageni baroro inche na kanete esani musabirwa ne sani eria engia ngora te my wife ngaki inuka na kuliera chi plastic engineer yani yani bobo ete jira teke akide ngyo ko bare kan yena maina oje begete kabati ngobugo bo ete rateke ekanisa tige esani kiya gore twengiya tige ragereruwe kombe ke komba bantu banyure chae buya inero amaskani yokorosyo bosera wenka buya sana tosome SMS birisa to bishop to Michael Gendera Jemikali Alivadon out na Kisi Mwembe Streets tuko logged magi out there pamoja Bauronchera out there na Muranga Makenchi niko ndani mpaka mwisho mwaka gereja neno alime out there na kuria michoki na out there na mwaka gereja ya michoki no nde imebu na botambe Thomas Sabuke out there na Isaboke Thomas from Dagoret South watching live hapa Waitaka hele tuko pamoja hadi mwisho buya sana Thomas Nero yo na aboretina Isaboke Thomas from Dagoret South through that the conversation is so important in marriage. We have seen it women serving pastors in the house being beaten or divorced by their spouses. Odeira bande bare bakari kokore karubisho bwa jire o pastor jire iboko esegiacha mbiyamano yanda utume birengere bino ekaruto boretina noro chene kanisa nerera asali enka obosera bwenga chikanza inde jajirega abonye babangira bakoenda abange kwate bunini abagaka mbali koenda gosemwa yabe style gete bakobosera bwajagiro usareka tujikoja kwa nayo na bishop Helda Jona Moseti kurubongo ntanya libali masaba na otole ime na Diana Sarange Dibora Mura na Emmanuel Bisonga abantu tiga banyuwa mane bare aso kwege na okomo era dena abantu tiga banyuwa mane bare aso kwege na okomo bara aso kwege na okomo na ende nakitoko tabanga abantu kere bakunyomana enyange yuko bengiye yobosero buya na abantu banyomana lete kanisa na tali rasa mabe kanisa yemo na umusacha akoba lakini nyomo musubati kuru kanisa gete lakini bona bago chamo bakare bachamo wone kanisa bagujine yo mugaka because nya bono mugaka rengo deliverance no musubati orengo sono yo redeemed bose anointed faith mune yengocha
bono umusacha ekere aretire mokaye ase umusacha agocha no bono bakogenda bo bonsi singincho ukwegena koroku no komo naende babatisire batiseyemo bagaichorigo moikoyo mana kiyo tatanga ki abantu tiga kunyomana gitafauti kunyomana magwo mune nyambu igore ekaragete nande kwanyoma ekaragete mutabwati okwegena okomo abantu abo maitano bachanda ine bakabone busera mbo yasenga because oya arenge dini gete nayo ore dini gete bono nyomba ga igo mubwati gidini ibere oya go soko genda gucha no yo soko genda gucha abantu abo no mumenyete abana bagukina bono baroranga abantu abo guchi mubwati moroberi na barobe chole rase bakwenda gojali ni biria kutoka Keberesi athana good judge starts from home exactly enka ni kanisengia ni gojaga kurunga bia sana buri bishop biga uranyora rende mugaka nkwenda ari kanisa lakini umukungu tari kwenda naki aranyare kobakonya ekero musacha kogende kanisa umukungu atari kogenda sababu nero ekero mukungu atari kwende sababu nero omugako nyote ne buya na inde ase kanisa gochia na bwato mu pastor tigare to mu pastor ri nyomba akwaniro monginoria na inde bakora amasabo acho inyo mugako ye bachije kanisa onye problem ero mukungu atari gochire kanisa abakungu abayambari bagoterirwa mu pastor ajire bate bangaya ye problem ero ntari kubwati mugako yo nei eisa ko ba solved bondo yona batoko gende kanisa lakini abatenga oika ko baga sababu ngaro ye sababu nero atari gochire kanisa uranyora ningo nywa kare marua metaba subati baba kunywa marua rende mugaka nera thena rende tiga tenya kinata banga ki onyo musubati kunywa marua mugaka litiga moretera baga be kanisa busamoretero mu pastor umusubati bona atakite kurandira nani natakire kworoki wobwanjani maite monto ndibwenzi ne mugaka no morebi mworoki wobwanjani amana gutoleka etuko musubati ono morebi mworoki wobwanjani amana gutoleka because kentonke yo no enya sai bieka igatoro getio bwanjani to kamana gutoleka sengenjo igatotole toramanya bibe igona into tubaza wekanga kinga kare gwatolekire ono kwara ayore mo special ayibono rumonto bwengenjo kubuo mugaka paka bande bakubarukanga bagaka babebirecha mapepo mogako otari mapepo koiboiri abana muorokio wanjani muna nyasaye torokio wanjani because no nayo gotoleka kwao na sama abira nyasaye ugatoleka tubwetoreti tari kibesa kwaruete ugatoleka so onye komenyete no mogako tatoleketi muorokio wanjani musabere muorokia maya omogako ria maya arioka no na sago chikonywa igokonyora gote bantu nganje njene kanizande bantu ko ningo kai mungu no takande kanisa tari kunsabera mungu no nga kyoro jambo eti yani ubwata makora maya usibetio mogako morositi chianga chia munta mugako naroreka no morebi lakini akoreka no smart umugako yenga keyemo na masabari oko mokorera abokonyonero onjukire mwabereri ba elimo mwachire kanisa biye sana bisho bwe bintu mbiro konyora jikanisa jikwenana bune bitamba amaguta agwate buna yaye bibire bone family yawe na bekogororoka buna kwa ngo motaka kwegwe bintu gete gwate buna amaguta aya naboko ba motenengu bitamba gete ebitamba ibikwegu mbaka amaguta aya na rosenka kebena bintu preto ne mariko na makonsana kuyamanya ya mariko na bwate story entambe datika abantu batwalire shortcut yo gukora ibintu batari kogenda buna marikanya sa bitamba mbi bwate problem because bia na ducinga gija Paulo ebiranga jumbi na ducinga gija Paulo no ne chireso nchiare tunze lakini we kumanyenge ibintu byonse kare byare gukorekana mari pande tayarengo andeta mari potayarengo yechianda kijibwejo bose no ne Elisa ekera kubwate chumbi elia akajeruta sama cha majalia kobwena chumbirita yoneti amaguta atokoroka anointing aseta yo tokoroki wase baibonga ki nga maguta aya oruchi beso mana ko yaegwa so abarandi ba chenchirie lingana lisae koba ebiasara ntakete mbata binga ki amaguta ngotumekale anenda tenga maguta ngotumekale keboene maguta anointing ngotumekale korengana na mariko because marika watabanga amaguta na ara kubuna chigurube yani nira chigurube chechindelia chigurube awao amaguta na ara gokoraki akubuna lakini amaguta aya ngaki akubuna ngakiura akoro umuntu amaguta rero bako noroje rero bako moyogi abwata amaguta muntu ndo taguchirone kanisa abwata amaguta muntu ndo bwenzi kiro muntu rero abante babwate binte muna chiri ase nyomba chaba na Yesu mba mubwati egente kenene utugwenete gukora ekere
Paulo arengo munyabibe akarua se barasigoro no moyo morusetie barasigoro in Kristo Yesu agakiranse akirakiretense igaboreti nga ngoyo Yesu akamatebi ninche Yesu Kristo ogochanda Yesu akamatebiga genda mpaka sigete otewe kyobwenete gokora osaberwe egente kenene abantu bonete kworokiwa orokia abantu Yesu bae abantu Yesu ngaki abantu bakomonyore Yesu amarika gotabanga gitabu kia Matayo isanemo ekebungo kia egia 33 Matayo isanemo ekebungo kia egia 33 marika gotabanga ki karari yoboroti bwa Nyasaye ritangani bono menyete ebinte bitokoegwa ebibinde byonse okona gotebunga ekeno chonyore ebine ebinto komenderwa amarika gotabanga ki karari yoboroti bwa Nyasaye noboronge bwaye na yande na momenterwe mutasidiziwa yegente ketanga ningerekia no buruti bwa Nyasaye ekere kwanyoro buruti bwa Nyasaye Yesu Kristo litangania kwabere gitabu kia Matayo 29:3 ikomena kianda genda murandi enchiri oyo regende mumo batise aserete ya tata no mwana no moikoma cyane egento kia gatatu muborokereri bona bantu bari kworokererwa bantu bari gotebunga ki enchira yokogenda igoro ngwetera se Yesu na Yesu agateba njerinjera kene na njerinjo obugima muntu ndide yoragenda se tata ataitereti asende gento nkeyo gekobwenia gekoro kwegetamba gento nkeyo gekobwenia gekoro kubosena amache gekoro kubose nkiango egento gekobwenia asereta ya Yesu Yesu Kristo na romo Biblia gotabanga Petro na Yohana kiba kogenda alise karu bakanyoro umuntu beiro ligata ase myaka kuruko iburu kwaye lakini marikote gotabanga bakamwa amache abusanga amache bose bakamwekiranga jibu yo batabetanga eketobwate na kitoko kwa asereta ya Yesu tenena haleluya amen abantu diga abantu mumanyiri ngare Nyasaye asereta ya Yesu bona abantu babonete koegwa Yesu ko koegwa kende gyonse number 2 egetabu kia Matayo sana ibere ege gotaba ngasaba Biblia gotaba musaberwe Biblia gotaba ngasaba no egwe ayo gotaba kusaba lakini bona ayo ko roji kusaberwa bono roje ngorero Terigo tena saberwa egotaba saba no egwe na bega tura no igorerwe Nyanga Engineer Joy pamoja hadi mwisho kutoka Karen Nairobi aturigerere tibu ya kabisa Bishop na mwenzangu omuralia the family that prays together stays together always Oyonjoeri ogutu matongo SDA Judge Mbiamano choeli ekarole ime yumurubiri Jikanisa chigo salia chinga njiri abangina bako bekerwa endute duty yokogenda mogoroba koroseria pasta endagera mugaka tamanyeti injemba turigimonyanja korwa matongo west lakini taliko jikorosi guoka mbale ba korosi bairera pasta endagera mbale ba korosi bairera pasta endagera no maite jikanisa jicheito no ene chiapiechi ndobwata sakoro kuborandi lakini borandi alia nchenkora na basaye bakobo lakini na bantu maro bagwe soki waire ndagera pasta endagera Igo bono abure bosera bwasare kirumaka ko mayarende igo tubutinge yasare ki obosera ekero kwiriro mu pasta ndagera mekere muramo no mugako naende gukumwakira esimi omatebinga kwirira tole pasta ndagera agokobe na kareka agokobe nyoro onye taiyo omoko genda no mushiriko nde muri babire musibati robaza kugenda ibweka ngana ibweko kwirira pasta ndagera achikori asamenyete ngaki kujarikana neba njenu nigo igalikwa akiko jarikana neba kwenda uta uri innocent igalikwanwe ikaro bakoro rigirina aya mangana bere taliba lakini ona segente kigyo kusasi mebinto egetabu gyo kunganya 20 gota nganya saga kwana mangana yonsi agateba nche Nyasaye manene Nyasaye oyo kuruseti asense ya Misiri ense yo bosomba toba neki Nyasaye chinde utatiganje omaite bintu mbire bikoba images bikoba muna Nyasaye obwegendo gwatabu ngocho kebeke muturuguru gwasiberwege ndo sokoboko that is iyo ni sanamu ino mubwekana lakini Nyasaye gotabanga timoba isa gokoraki timoba isa koba neki Nyasaye chinde utatiganje timoba isa gokorera mubwekana onde bwo sasimwa okororekana na getungwa kende gyonsi
kere igoro bose kera sense enderio mubisasime timo baisa ko sasima gose ko bikorera wenya sawo gukwana ase gitabu gyokonganya abantu banyasaye lingana lya nyasaye na lirire lyengenjo mono kubwa kento kende gyose turanyare kwego inche kuruna gatore gitebono 32 years kento nkeyo na etu tamba nkeyo na etu machete yo na etu lakini mpaka bona igombwa toko semeli na nyasaye na nini nseni na nyasaye tali gweta esengenjo nje manye dilingana nyasaye na ndi metenga lingana nyasaye na lyogo sesenigwa haleluya amen lakini bishop bono ababonsi barande family mugaka no mongina na bana banje na tigato gwibitamba to wa maguta ayu baje bonsi kero banje ni tebno mugaka no mongina sonaro amarika kwa tabeka rota ita gusira sira kegima nyo gutete konywa kanyuke gima nyo gutete koroga roga mono bona bante kera banjire ko genda ase bagende tiga bagende ebe na saka ya ebe na sobolimo mboro bakoraki mboro banaja mbia sana bishop ngonyoro no mongina kwende kanisa usomugaka kwende kanisa oyo ndari kwenda lakini oyo chimbwa chiaye ngwenda ari kanisa buya lakini chimbwa chiaye chiagere na nonye nabukikirani no nenka yaye omugaka tena yaya hakika nise yo kare goji mbia ni ntagenda ebinte biro bingete mbiro ngakibara onjurori kero mongina ajire na kiara akorende onjuru taba na kwenda kanisa bosa mwakorire na no yego kare kwenda nyamukamiga iga kanisa itikai podo manye degente kenene kanisa Paula kwa tabanga ki muntu nyane muna na njengo muntu nyana Kristo so akareto yesa ko taba Paula kwa muntu nyane muna ko muntu nyana Kristo garenga na makorama ya na Paula kwa taba na njengo nyana singinjo na makorama ya na Paula kwa taba na arwani dese gingiya na arendiro kwegena so ese gingiya na makora number 1 we kobe na makorama ya ase muno musubati okugende kanisa wikobe na makorama ya ase family ya ino wikobe na makorama ya aso mugako wikobe na makorama ya no na ase kanisa goje meta mbaro bakwenda bage no ne kanisa arege sirani kurunka na arege sirani bage kanisa amakora ali tali go chenjia alama adena makora imbake kanisa lakini nyo minto nenda tengo te Brighton ngaki abantaba Yesu ngo bakwanira agote bangambaro barabase kanisa nakini bono barabe mabanjore yani mabanjore abantu bali kitabicha kitalingiya amabanjore bali abantu batari kwigulingana nyasaye amabanjore bali no batebi bali gokumia nakini Yesu akamana odangaki amabanjore ayumo yatige mata abantu barabadangaki kikanisa ichibukulite paka abantu kete paka nyarebe ni mete no agocha Yesu era agoto tebingaki aina mabanjore mubase ko yazimo pake giyerigas aina marikanya sa bono ntoli baliri akare tokorana na mabanjura ayo na botoko kirego because yes na tabetenga mo basa oraki mo yasimo ndo maguna rusi Matiangi Omondo out there listening from hoteli ya Buga tuko pamoja hadi tamati koma buna botambe hadi mwisho oyi Matiangi Omondo ini hoteli ya Buga kararia Masaba yani bali Masaba mbia mono nimeta ndo bari hoteli ya Buga bali bataraika nyomba konywe chai aguriri bosera bakwani bonzi ande chai na intumo tutumere go cha ina moto tumera hoteli ya Buga Matiangi na bodo debina mbara imo na barabu abu na bodo ko basugeri koru ase TV bono marogoba hai this TV bwairire buya enyuomo engiya omugaka no mongina bagende gose batware ikanisa eyemo asengenjo abu no mubere oyomo oyo arogo Chris athana omugaka no mongina bagende ikanisa eyemo ikiagera barabwo no mubere oyomo na bakargo tebo ina arogo Chris kurjinse mo chiri chia kanu chia raganga nara nere naro dire ya ega na de Ezekiel 36 verse 25 to 26. I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. I will cleanse you from all your impurities and from all your idols. 26. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you heart of flesh. Oyo Bishop Kaunda Richard listening from Kisumu. Pia mwana Kurwase County Bishop Kaunda nomo sani one sana na gukwanira asole Bishop na Nyasaye nomo ya ande nara goko ngakira lakini tunashukuru Mungu kwa likire message tunakutakia mazuri na naende mna Bishop hata banga Nyasaye na rusi maite chinkoronjiri chia magena so kono no maite no tonya no tenere goro
Bishop oyo Countdown. otari oli Jasper Wesa. oyo countdown no mwao so tutiganya sa amoseseni asiringaniria rure Igobono obosero bya bishop n'abantu kwende kanisa yamo na kwenda baigwanaine mungina tati mwaka na kanyagotangana uso mungina tati mwaka kanyagotangana na abana onye babwate gari tiga bari ne gari amo baikira namo basoe kanisa amo ande baikaransa amo onye bakoenda na maguru tigo abana batangana abana barumete ndu mungina na umuko na gukwana ninga kogenda mugura bana wenjoy tiga mogende kanisa amo baikaransa kanisa amo ngito mungina wikaransa nkyo wikaransa kano no mungino akijikani sejitarera bagwe kamate unero yabangina ero yabaga ya ne mirobelie tayo kote abale ero yabarwani eri tayo kinero bishop nero akiteri mo gaka no mungina baikaransa amo ekero mungina igureri ngana ogusuna na ekero ko iguru kwa matebi kibono kwa igo point igo ine point abantu kere baramo baigwana ine ekitabu ya saburi gotanga abantu bamenye tamo baigwana ine nyasa uchikiro goseseni ngakinya sa gujiko goseni abantu ngakimogo taramo ngaki arora akore ukane gwikase nyuma ya nyasaye muikaranzamo na umwete wikaranza no na sama tanga uko no mungino chiro bekirere sonze mugakero ikaranzire kerogo bono ngikibone kworo aso mugaka ikaranza na imigererio mate bintu binde by force ai imigereri alize kerogo nayo wegwe mugaka na tiago tetenga ndetere kerogo mungino ne ai karanza senda tiago ancho mungino kwenda wikaranza se aso bonyanzi ai wikaranza se wikaranza chiro ijiko ne jabangina ne je echine abantu baroseti igoteta ke abuna abantu bono bago sirio bosera obosero buya tebi abantu nga incho mwikaranzamo amono mongino abantu baikaranzamo lakini ngoma chero kora kana bishop ekero bantu bona abato bakorete nyangi buna inje lakini njengo ikaranzto no mongino na feriste kanisa ka to jete twenzi ali no na mwe na bana ko ikaranzto rero ya Maria lakini kama korona lilibanyo maneteiga ebaga ikaranzira amo lakini ko jiko genda kego ikamia kambiri berege kwera ubwanjani wega bwaka sike njobo ubwanjani kara bwakaire na boko bona boko cha kumanya abantu abunga kibagoja number 1 okonyoro yo magoja muna bona Savira na Anania na Savira oyo magoja oyo ndo mana ukole nususa na roma na goja abantu abo mbali amo ikombali amo mejando ya bera oyo gochogenda alia abantu abo birengere byabo abantu abo na ndokonya abantu mbali bakwende kanisa so kubetereria bachandaine ngo tigangende go tuasinge joli tukoli bosera butai yeso mebirisa tuyana tumaye kwenda ke karudro jibro bietu bikomnyoka sana ero ni Clinton Simba ulisa pastor kama mtu ameokoka pati kwa kanisa anang'ang'ania uongozi kwa kanisa na pastor Mackenzie anangolea juu yake pastor Mackenzie karo kwanira lakini yote ana omuntu natorigete anda kurwanira oburai akare koboli igo muntu ina natorigete bono nimaitene chikanisa ekinkero antu mbali bataito oburai naenda mbali batataito kuru oburai bantu mbali okonyora chikanisa njiri chibwateri chikonga egwikanga kigete miaka sene tatu oruo kwanyora no yo miaka ya iri tete kuruo naende kwanyora ngoyo bantu besokire ngana injekero ukene kintagete lakini asobo nyasaye ntubone tikurwanirira egento nyenya umaete muna ntubona se kanisa bose senkorandia enkoligerio omonto namanya ngomonto yobeire omonto yombi yago safu na mu appoint ndundori kwa kakura to kwa appoint omonto tomatebe ngabono njokorere nyasaye korengana muna aroreka muna abero kwereria muna abero abakoro omonto muna gwe echande takokora kwara ngomonto oyo no musobonya sa notari weka kwa campaign ya ndu turi gokora. I'm watching from Kenya Mbibo Mwanja William Miyenda Mbuyamono 1% Thomas Wundi with the Bareno Muryoe Love Wife Beatrice Kemunto kutoka hapa Machoge Borabuke Rongoroli Hamaigeri Alero na Yengenjo enene Pastor Siseniwa Mbuyamono 1% Thomas Korojensa Meju Chia Abo Machoge Borabu. Hi in this TV, please pray for me, pray for my husband of bad luck. Kuna watu wako na madeni yake lakini hawataki kumupatia. Watampatia katika jina la Yesu. Hata simu zake. Kitu saberani mono torwe ase ebisio vya obosio bwa bireja. Anasema kwamba bantu bali bakalieto mwake nibo awaka simi bakari ko nero to mobeka sama sama. Sasa igure kerero kia waseritari ya Yesu. Watching live from South Mogirango Kiorina with Ruben Ndali, George Morara, Robert Miruka, Ogara, Oiga Joseph, Sara, Tabita Maseze
Mweze amona abanda abange bono tabe kachikoma Orentiti Bonvas na linkorora rende na tinko bwata ndakinende no ole ime yomoroberio oteba oendete gutobwati kabisa bokiali na SDA charge mbiamono Peti Faria out there watching live from Machoge Mrs pamoja hadi tamati mbiamono Otijo Danikani mafundisho mazuri mbiamono ikatuzejida ikange ibere igaisato dukoro moroberio nara gorogona Silvanas from Mogonga out there relationship is for 2 3 is a crowd but niko nauliza mtu akikosa kwa familia ni vizuri kuperekea pasta makosa yake ama solving between them. Hiyo ndio kazi ya pasta. Kero mwa bachani ine regasi yo mo pasta onyankwa na kumanyaye ine regasi yo mo pasta nyomba etoke no mongina ogoseri no mogaka na bwene ta kwenda ta pasta gusinyo no mongina guso mogaka ogoseri no mongina na bwene ta pasta barangerie abashauri pasta ne kansora pasta na no morandia pasta ne rogote ne family pasta se ba gukora ne family ekero montaji ire gari serira ba igo bale pamba kwa pamba njabo nimbo lendo ranyora na pastor no lyo kwiru jingeni kerwa gorobire ndagera ta kwegerero mongina ti umugaka ne bali gosondera ngo bono bona into ta itikora yin abu bona abu mbali beba abu bali twale gukwanira lakini nale gotabanga ki di swali ya bolingo mupasa na bonete koirerwa report asekende gyonsi kiabeire enje na tabanga inere gasi ya pasta na banta bange batikire kugenda saba pasta babo baba tebi mechando yabo na banta bange bakure ne mechando asenge batari kwenda saba pasta na kubatea mechando yabo bia sana Moses Umwenga no aturire tukurujisa machakero kabiro betu byarire Pacifica Mogiti kutoka Kirwa ekene chikanisa nyinge cha sariri chinga bia mono ase bari batumire SMS na bari baendete gutuma ekero pasta tagira tutebiri ngana lyo mwelio ekero tusabe tukuro murobiri kerebiro betu bya myogru meta kare tobigire nyanzu masai na kimbia sise chiko era bwa bono ntaraje okwana lingana nda temba chike litukolia Jumapili tokarari gesonso chikanise chetu cha Anointed Faith Mission Church litukolia Jumapili ye mambiende na tokabwate ntokoroka Holy Communion busemesa yo manene kanise chetu cha Bugirango korugari kiendege korumusabeti korwa Nyamiobo korwe chikanise chetu koru Nakuru korugari chambili korugesonso chikanise chetu tokarige sonso Anointed Faith Mission Church naona abantu litukolia Jumapili na tokari na Brighton abantu molege sonso ali bono injo Jumapili mosa sibe na otokarobo sera bwenka na otokara ali Jumapili gesonso asomo pastor kuruganga Richard Nyandoma ali gesonso twensi kanise chetu Jonesby Jumapili tokarege sonso igwo sasi manyasaye na konyora Holy Communion. Holy Communion yeye igoto konyora abantu bali bekanisa ba mumanyire nyasaye ba batisirwe na ubakori Holy Communion. Bia sana Bishop nara ikonta tosabe nara kine message nera then hi pastor I'm Viris Mogotuko rwa Kisi Mwembe then please pray for my daughter asiki kids shuleni rieta na kwanza kidini kulikuwa na kimo saberani rada mwana tari wetu morero gaki tobeke twenzi sama sa Bishop to kia koro kwa mwana yataba rieta na ribege tra kibono njina panire kiara terbi yandi kwane bono to sabe tata no mano moiko machanu mbia mana asinge enjo yo moroberio na ande mbia mano nya sasa ba tegereire na sabiro nya ko basini na bari ba bori ya masaba nya sai gota nga ba kuboria wo ba koegwa uyo go sabani ga koegwa nya sai musubati yo sabire tu asabire nya sai go saba kwae asiri dare Yesu Kristo bana ba Israeli ba rirete ukaigwekerero kiabo igwekerero kia kiro yo mumwana yanyare koigwa asiri dare Yesu Kristo abana na bogo semeri weito tu amosabira asiri dare Yesu Kristo tata tu asabira omugako rio mongina tanga tu omugako ye nere tu amosabeira asiri dare Yesu Kristo ogosaba kuri omongina ori asaba tiganya sa ukoigwe na ndo moigwe and asiri dare ori egwe bako tu asabira tata studio ye tu asabira na bara ba kolega ciororo na bari bare gutora bonse asiri tukuri rero tu asabira na kobeka sama okao asiri dare Yesu Kristo romoturi amen biamano manju muri ekro kwa bama 90 Joshua utanero renga sense meri ndi studio ekro barenge na Betrona Mokera baene kiribuna chibichana muri go jira senjera ya bene tumina ne weekend jinsa bune chialero ekro chiraje ko bagitari gichinde chingao tari chialero wiki yo mwelio yo motenyi okane biamano ekro kwa irebire byao tumina ne nyasa kawanja na yako wanjira tujikomera na asimiro beriande ya ndisti bikole nde Bishop yare turanyona nere itukuri chuma weekend biamano na wakere biamano ekro kwera libagali ya uli bene twenzi Felisa Nyanjama ka teno ndigereti haembe tingo kwana kiara nyombango ja biamano ekro kwa turi okay my teno ndigereti
biamon bye bye tumerane e weekend amen.